pusti ga, fuj, pusti ga, fuj, Saška. Pičku. Mater že tretjega kosa mi je ujela. Too much. Pusti ga, fuj. In pa ga valjda ga ubije, ne? Pusti ga. Pusti ga, Saška. Joj, lej, celo paniko si naredila. Lej, mama, kosovka, vsi letijo okoli tebe. Saška, pusti ga. Pusti ga, biži. Joj. Ja, se nikaj, jaz ga ne moram loviti. Ja, boga, žival. Saška, pusti ga, Saška, fuj. Pusti ga, jo, če ti jaz dobim. Joj, bogi, kosek.